رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على الهادي الأمين والبشير النذير سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين المعصومين. Musiɓɓe julɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hino hewtina on immorde e oo programme mo tawɗen hiɗen hertinani Nelaaɗo Allah e ɓeynguure mun nden ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo on. Haray hannde kayen kadi mawduu'u yewtere men nden hino yowitii fii ɓanngingol ko homɓe woni ɓe Allaahu on farli giggol mu'un e me'en enen julɓe ɓen. Ko homɓe, ko yimɓe homɓe ɓe Allaahu on tawi yamirii en ko yo en yiɗu ɓe, ɗoftoɗen ɓe, iwtiren ɓaawo maɓɓe. En yahay ka As-Suyuti fi Durril Mansuur. Oo ɗoo no filli ka deftere makko Durrul Mansuur fi tafsiri qawlihi ta'ala, ka o firaynoo daalol Alla ka Alla daali, ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, "Qul laa as'alukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba." Ka Alla yamirnoo Nelaaɗo, yo Nelaaɗo maaku, mi lanndaaki on coggu ko mi yottini diina kan e mon kon, si wanaa yo on yiɗu ɗoftoɗon yimɓe an hiɓɓiiɓe ɓen. Ka Suuratu Shuura, oo ɗoo Suyuuti mo filli, o inni, "Wa akhraja Ibnul Munzir," oo ɗoo Ibnul Munzir o yaltini, wa Ibnu Abi Hatim wa Tabaraani, e oo ɗoo, e Tabaraani, wa Ibnu Mardawahi, e oo ɗoo, min tariqi Sa'iid ibn Jubayr, oo ɗoo immorde e laawol oo inneteeɗo Sa'iid ibn Jubayr, an Ibni Abbaas, ɓee ɗoo fow ƴetti yewtere nden e oo sahaabankeejo wi'eteeɗo Ibnu Abbaas mo fow anndi. Qaala, wonndema Ibnu Abbaas wi'i, "Lamma nazalat haazihil aaya," wo ɓaawo oo aaya mo jannguɗen ɗoo jippike, ɗun ko "Qul laa as'alukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba." Qaaluu, wo kamɓe sahaabankooɓe ɓen ɓe wi'uno, "Yaa Rasuulallahi, ko an yo Nelaaɗo Alla, man qaraabatuka, ko homɓe woni yimɓe maa hiɓɓuɓe ɓen? Haa'ulaa'i allaziina, ɓen tawɓe, wajabat alaynaa, waɗɗike men, mawaddatuhum, yiɗugol ɓe." Qaala, on tumanti Nelaaɗo Alla on jaabii ɓe, maakani sahaabankooɓe ɓen, "Aliyyun, ɗun ko Ali, wa Faatima e Faatima, wa waladaahumaa, e ɓiɓɓe makko ɓen, e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo, Hasan e Huseyn." Wonndema ko ɓee ɗoo woni sabu jippagol oo ɗoo aaya. Si feƴƴii ɗon, mahi e ndee deftere inneteende Zakhaa'irul Uqba, safha senngo 25ɓo ngon. Qaala, himo inni, an Ibni Abbaas, o ƴetti yewtere e immorde oo sahaabanke wi'eteeɗo Ibnu Abbaas, qaala, wonndema o inni, Ibnu Abbaas inniino, lamma nazalat, wo ɓaawo jippike oo aaya ɗoo, ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, "Qul laa as'alukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba." Ɓaawo Alla on yamiri yo Nelaaɗo Alla on yewtu sahaabankooɓe wonndema mi toraaki on coggu ko mi yottini diina kan e mun, ko mi toraaki on njoddi. Illal mawaddata, kono non si wanaa yo on yiɗu ɗoftoɗon yimɓe an ɓen hiɓɓuɓe lan ɓen, ɓeynguure an nden, wonndema ko ɗun ɗun woni coggu ngun. Qaaluu, sahaabankooɓe ɓen arno, parce que ko inni ko al qurba, hiɓɓuɓe lan ɓen. Ɓay non woni ko hiɓɓuɓe lan ɓen, sahaabankooɓe ɓen ari lannditagol ka Nelaaɗo Alla on, "Yaa Rasuulallahi, ko an yo Nelaaɗo Alla, man qaraabatuka, ko hombo woni ɓen hiɓɓuɓe ma? Haa'ulaa'i allaziina, ɓee tawɓe, wajabat alaynaa mawaddatuhum, tawɓe giggol maɓɓe ngol e ɗoftagol ɓe, ɗun ko ko waɗɗii men, menen julɓe ɓen, yewtu men yo Nelaaɗo Alla, ko homɓe woni ɓen?" Qaala annabi, on sumanti Nelaaɗo on maaki, ɓen ɗon ko Ali wa Faatima wa ibnaahumaa, ko Ali e Faatimatu Zahraa e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo, Hasan e Huseyn. Akhrajahu Ahmadu fil Manaaqib. Ahmadu kaɲun kan no yaltini ndee yewtere ɗoo tigiri ka ndee deftere inneteende Al Manaaqib. Wa zakarahu Al Haythami, oo neɗɗo wi'eteeɗo Haythami kadi hino yaltini ndee yewtere ɗoo fii Majma'ihi, ka Majma'u makko, juzu 7ɓo on, senngo 103ɓo. Himo yaltini fahin kaɲun kadi e juzu jeenayaɓo on, senngo 168. Musiɓɓe julɓe, wanaa ɓee ɗoo tun, no woodi kayen kadi yaltinɓe ndee yewtere ɗoo e defte mun, toujours hara ko defte Ahli Sunnati wal Jamaa. Ko woni en hollude ɗoo, hara wondema defte ɗen hino fotti dey, ko woni coggu, ko Nelaaɗo yottini diina kan e me'en kon, ko yo en yiɗu ɗoftoɗen yimɓe maɓɓe hiɓɓuɓe ɓen. Ko homɓe non woni yimɓe maɓɓe hiɓɓuɓe ɓen? Defte ɗen ɗoo holli en, Suyuti ka Durrul Mansur holli en, Zakhairul Uquba holli en, Az-Zamakhshari holli en, e Tafsir Ibnu Jarir Tabari holli en. Ɓee ɗoo fow no inni ko homɓe? Ko Nelaaɗo maaki dey, ko homɓe woni ɓen? Ko Aliyu bun Abi Talib, e Fatimatu Zahra, e Al-Hasan, e Al-Husayn Shahid fi Karbala. Ko ɓee ɗoo njowo. Donc, ɗun ɗoo ko ka defte Ahlu Sunna woni ko yaltinɗen. Ko ɓee ɗoo woodunoo fewndo Nelaaɗo Alla on. Kono Nelaaɗo no maaki, njeenayo aray ka zurriya Imaamul Huseyn. Ɓee ɗoo kayen kadi ko yamiraaɓe ɗoftagol ɓe, iwtira ɓaawo maɓɓe, yiɗa ɓe giggol wondungol e ɗoftaare. Njeenayo on non e immorde zurriya Imaamul Huseyn on, ɓen ɗon no wuuri, ɓe maayaali, ɓe reeni en. No gasa non hara enen de ko pellet en reenaaɓe. Maa non no gasa no woodi woɓɓe tawa ɓe hino e laawol ngol, hino reeni, hino renti, hara ɓen ɗon ɓe yi'ay ɓe, ɓe yewtida e maɓɓe. Inchallahu, hiɗen tori Allahu on, yo Allah on yaccin feeñugol oo imaamuujo wi'eteeɗo Al Imaamul Mahdi, ko ɓuri e yawde, fii yo ɓe sortu aduna on e sonja, ɓe addana ɓe neweende. Haray hannde on en waaway daraade ɗoo, inchallahu, en kontina yewtere men nden yeeso. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رب صل على النبي وآله. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد.